Alhamdulillah. Kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat terhadap umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat yang sangat luar biasa yang Allah Ta'ala beri kepada seorang hamba apabila seorang hamba itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala taufik untuk bisa mendekatkan dirinya kepada Allah melalui orang yang paling parak lawan Allah. Itu sebuah nikmat yang sangat luar biasa. Allah Ta'ala berikan kita jalan untuk bisa beparak lawan Allah melalui jalan orang yang paling parak lawan Allah. Jalan kita ini sebenarnya setiap harinya kaya apa caranya supaya kita itu parak lawan Allah. Mulai bangun guring kita mengingat nikmat-nikmat Allah supaya parak lawan Allah. Kita beribadah sembahyang subuh, berzikir imbah sembahyang subuh, kenapa garang? Karena kita handak parak lawan Allah. Kita bersedekah, kita hadir majelis ilmu, kita berbuat baik, mengamalkan sunnah-sunnah Sayyidina Muhammad. Ya, apapun ibadah itu, setiap harinya kita kada lain handak beparak lawan Allah. Handak beparak lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan jalan, jalan tersebut melalui sanad yang mana orang tersebut orang yang paling parak lawan Allah, yaitu Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita ingat lawan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jalan pintas menuju parak lawan Allah, mengenal orang yang paling parak lawan Allah. Jalan pintas menuju kepada Allah adalah memaraki orang yang paling parak lawan Allah. Memaraki orang yang paling parak lawan Allah kada lain orangnya seikung, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi jalurnya paraki peguruan, karena peguruan pun orang yang paling parak lawan Baginda Muhammad, wa hakadha, nang kaya itu tarus jalurnya. Jalannya amunnya handak beparak lawan Allah, cari orang yang paling parak lawan Allah, kada lain huwa Sayyidina Muhammad. Amunnya handak beparak lawan Baginda Muhammad, kada lain jalannya adalah orang-orang yang emang sudah parak lawan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ima dari keilmuannya, ima dari akhlaknya, ima dari ibadahnya, ima mutabaahnya, dan lain-lainnya parak lawan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita berataan lah, apapun yang kita gawi memarakakan kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, memarakakan kita lawan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amunnya beparak lawan Baginda Muhammad, pasti parak lawan Tuhannya Sayyidina Muhammad. Apabila parak lawan peguruan yang bersanad kepada Baginda Muhammad, pasti akan parak lawan Baginda Muhammad. Amunnya ada peguruan bepandir macam-macam tapi kada bersanad sambung kepada Baginda Muhammad, lihat aja malah maulah orang jauh lawan Baginda Muhammad. Mengkafirakan umat Sayyidina Muhammad. Ke orang ziarah dikafirakan, menjauhakan orang lawan Baginda, orang bemaulitan, orang handak bersalawatan, orang handak banyak baca salawat, dilarangnya. Kada boleh jar bemaulitan ya Allah. Kenapa garang? Itu inya terputus sanadnya lawan Baginda Muhammad, makanya malah menjauhkan orang daripada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan setiap setengah bulan sekali ini nah, kita mengkaji ilmu Baginda Muhammad, kita mengkaji hadis-hadisnya Baginda Muhammad. Mudah-mudahan kita parak lawan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat daripada Imam Ahmad bin Hanbal. Jua diriwayatkan oleh Al-Imam Ibnu Hibban. Ya, di sana disebutakan bahwasanya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapatkan hadis langsung daripada Allah, hadis qudsi. Jar Allah, qala Allah Ta'ala, Allah bapandir, "Ana inda dhanni abdi bi." Aku itu ada di dalam sangkaan hambaku. "Falyadhunna bi ma syaa." Maka berprasangka baiklah kepada aku, terserah ikam nang kaya apa ikam handak berprasangka lawan aku. Berprasangka baik lawan Allah, husnudzan lawan Allah itu adalah tiang daripada tiang orang handak beparak lawan Allah. Kenapa? Karena jalurnya Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad yang menyampaikan. Makanya jar ulun tadi, amunnya handak parak lawan Allah, kita harus paraki orang yang paling parak lawan Allah, wa Sayyidina Muhammad. Ha? Tiang daripada parak kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah husnudzan lawan Allah. Ulun handak betakun lawan pian lah. Ya. Apa yang meolah kita itu berprasangka buruk lawan Allah setelah kita cicipi berjuta-juta nikmat yang sudah Allah Ta'ala kirim gasan kita? Apa yang meolah kita jadi suudzon lawan Allah, sangka buruk lawan Allah? Ini apa nih, bagus jua kan nih jar. Hah? Allah beri musibah sedikit aja nah, sedikit aja, misalnya kehilangan duit kah, atau sakit kepala kah, atau diberi musibah apakah, lalu kita berprasangka buruk lawan Allah. Itu pang mulai lagi lahir sampai detik itu sebelum kena musibah, itu setiap harinya nah nafas, setiap harinya detak jantung, itu di mana diandak? Jakanya Allah handak, detik itu jua Allah matiakan, kaya apa habar? Kadada celah supaya kita itu suudzon atau kita itu berprasangka buruk lawan Allah, kadada celah. Makanya amunnya ada celah di sana suudzon atau sangka buruk lawan Allah, itu menandakan seseorang hamba yang celaka kena di hadapan Allah. Jangan pernah kita itu suudzon, sangka buruk lawan Allah, jangan pernah di kaya apa aja keadaan kita. Jangan pernah sangka buruk lawan Allah. Sangka buruk lawan Allah sama lawan kita itu katulahan lawan Allah. Ha, katulahan lawan Allah, kada berbakti lawan Allah. Lawan manusia aja kita disuruh husnudzon kalo lah, berprasangka baik kalo lah. Ha, kaya apa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makanya seseorang itu harus berpikir sedikit kaya itu nah, berpikir. Apabila kena musibah, berpikir sedikit, uma, banyak banar sudah yang Allah Ta'ala berikan lawan aku nah, maka baik-baik terus. Diberikan Allah Ta'ala rajaki, oh sekalinya rajakinya cukup. Diberikan Allah Ta'ala anak, alhamdulillah anak yang dihandaki. Alhamdulillah pulang dibari pulang rumah, rumah yang sadang yang emang kita kehendaki sudah. Hah? Kadada celah sedikit pun bagi seorang hamba itu amunnya paham, amunnya paham lah, amunnya kada paham, amunnya kadada beilmu, ya tu celah tu ada terbuka lebar-lebar. Amunnya orang itu beilmu atau orang itu paham lawan Allah, kadada celahnya di sana bahwasanya inya harus sangka buruk lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pernah sangka buruk lawan Allah. Jangan pernah sangka buruk lawan Allah sekalipun kita tenggelam di dalam maksiat. Insya Allah apabila kita husnudzon, Allah Ta'ala Maha Pengampun. Asal minta ampun, asal bertaubat, Allah mengampuni dosa-dosa kita. Husnudzon lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, husnudzon. Amunnya kuitan tu lah, anak tu lah misalnya, anak tu misalnya macal banar. Macal banar, jahat banar. Apa pulang nih, kada berbakti pulang. Semisal tu lah, sebaik-baik kuitan tu lah, atau sebaik-baik kuitan nih, orang kuitannya nih baik misalnya, sejahat-jahat anak tu tetap aja kalo lah di dalam jiwa raganya, amun anak tu minta duit atau anak tu minta tolong, pasti ditolongi. Ya kah? Pasti ditolongi. Ini apalagi Allah Subhanahu, Allah arham, Allah lebih maha pengasih. Allah lebih maha pengasih daripada kuitan dan daripada siapapun. Nah, makanya kita disuruh terus lawan Allah husnudzon. Itu tiang agama, tiang agama harus nih nah, di setiap orang yang beriman kepada Allah harus meyakini bahwasanya diriku ini wajib husnudzon lawan Allah. Wajib aku ini sangka baik lawan Allah. Wajib aku ini sangka baik lawan ketentuan Allah. Wajib aku ini sangka baik lawan apa yang sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajib. Makanya di dalam kitab Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala meriwayatkan daripada annahu ruwiya, diriwayatkan Yahya bin Aktsam, itu ngaran salah seorang, ba'da mautihi fin naum. Dilihat nih nah, dilihat Yahya, dilihat bahwasanya Yahya bin Aktsam ini setelah meninggal melihat ada orang di dalam mimpi. Faqila lahu ma fa'alallahu bik? Apa yang Allah Ta'ala gawi lawan pian nih? Faqila auqafanillahu baina yadayh. Allah Ta'ala mendiamakan aku, menghadapkan aku di hadapan beliau. Berhadapan lawan Allah nih. Ya syaikh su, wahai syekh yang jahat. Allah. Kayapa ini? Ya, di hadapan Allah Ta'ala diponis oleh Allah Ta'ala, ikam ni guru yang buruk. Hah? Fa'alta wa fa'alta, ikam gawi kaya ini, ikam gawi kaya ini, ikam gawi kaya ini, ikam gawi kaya ini di hadapan Allah Ta'ala. Faqala fa akhadhani minar ru'b, dan menjadiakan aku ini ar-ru'b, ketakutan yang sangat luar biasa. Ma ya'lamullah, yang hanya Allah yang mengetahui. Aku tuh ketika itu takutannya luar biasa. Tsumma qultu ya Rabbi ma hakadha huddithtu anka. Oh, orangnya alim nih. Hah? Lalu diberikan oleh Allah Ta'ala, di dalam mimpinya diberikan Allah Ta'ala kekuatan inya kawa bapandir. Ya Rabb, wahai Tuhanku, ma hakadha. Rasanya kada kaya ini pang, huddithtu anka. Ulun ini maambil hadis yang mana hadis tersebut menjelasakan masalah pian. Faqala ma huddithta, apa garang yang ikam ambil hadisnya tuh? Daripada aku, yang disampaikan hadis tuh apa garang? Faqultu, maka aku katakan di hadapan Allah nih. Haddatsani Abdur Razzaq an Ma'mar. Telah menghadiskan oleh aku oleh Abdur Razzaq an Ma'mar, daripada Ma'mar, an Zuhri, daripada Zuhri, an Anas, daripada Anas, an Nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi pian. Jalurnya pasti Sayyidina Muhammad. Kebaikan-kebaikan itu pasti jalurnya Sayyidina Muhammad. Sanad yang berhubung secara zahir itu pasti kebaikannya itu kepada Sayyidina Muhammad. Secara batiniahnya pasti kepada Sayyidina Muhammad. Amunnya kada bagus, berarti lain daripada Sayyidina Muhammad. Sekalipun gambarannya bagus, tapi hakikatnya kada bagus, itu lain daripada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Sayyidina Muhammad, an Jibril, daripada Jibril. Ya, makanya hadisnya qudsi tadi. Annaka qulta, bahwasanya pian bapandir, wahai Allah. Hah? Ini kena kawa pian lah. Misal tuh, kena nanya sudah dapat hadisnya nih. Ulun dari Saifur Rahman. Saifur Rahman mahadisakan dari fulan, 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 sampai hadisnya itu daripada Abdul Razzaq. Abdul Razzaq daripada Ma'mar. Ma'mar daripada Zuhri. Zuhri daripada Anas. Anas daripada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau pang kena pian di hadapan Allah kena nah. Hah? Di hadapan Allah. Kalau Allah Ta'ala mailahmakan kawa bapandir. Ketika itu Allah handak maadab pian sudah. Hah? Handak maadab sudah. Takutan banar sudah nih. Sampaikan hadis ini nah. Ya Allah, ulun pernah belajar. Hah? Bahwasanya ada riwayat daripada Abdul Razzaq an Ma'mar an Zuhri an Anas an Sayyidina Muhammad an Jibril. Jibril daripada pian. Pian pernah bapandir napa? Ana inda dhanni abdi bi. Aku itu disangkaan hambaku. Falyadhunna bi, maka hadisnya, falyadhunna bi, maka berprasangkalah bi dengan aku masya'a sakahandak ikam. Napa jarnya Yahya bin Aqsam tadi? Wa kuntu adhunnu bika. Dan ulun ketika itu, wahai Allah, berprasangka lawan pian, alla tu'adzibni, bahwa pian kada bakalan mengadab ulun. Ini kawa kena lah, munnya pian di hadapan Allah kena nah, ini bisa nih kena diambil ijazahnya nih. Nah, ini dalam kitab Ihya. Hah? Ulun berprasangka, wahai Allah, ulun sembahyang lima waktu, ya Allah. Ulun hadir majelis ilmu, ya Allah. Dan ulun pernah mendengar hadis pian, ya Allah, bahwasanya pian bepander, ana inda dhanni abdi bi. Aku di dalam sangkaan hamba. Amunnya berprasangka baik lawan Allah, baik. Amunnya kada baik, kada baik. Jarnya napa? Ulun berprasangka lawan pian, alla tu'adzibani, pian kada mungkin maadab ulun. Faqala Allahu, langsung Allah Ta'ala jawab. Ya. Allah Ta'ala jawab, faqala Allahu azza wa jal, sadaqa Jibril. Bujur apa yang disambat oleh Jibril. Sadaqa Nabi, bujur apa yang disampaikan nabiku. Sadaqa Anas, bujur yang disampaikan Anas. Sadaqa Ma'mar, bujur yang disampaikan oleh Ma'mar. Sadaqa Zuhri, bujur yang disampaikan oleh Zuhri. Ini sanadnya nih. Wa sadaqa Abdul Razzaq, bujur yang disampaikan Abdul Razzaq. Wa sadaqta, dan ikam bujur yang ikam sampaiakan. Napa jar? Qala fa ulbistu wa masya baina yadayya wildan ilal jannah. Gara-gara itu akhirnya yang aku kutani tadi, ikam ni syekh kada bagus, ikam ni menggawi kaya ini, menggawi kaya ini, menggawi kaya ini. Habis ulun sampaiakan hadisnya itu, jarnya, jarnya siapa? Jarnya Yahya bin Akhsam, Allah Ta'ala menggiring dengan beberapa daripada wildan. Wildan itu bagus ngaran wildan lah. Kalau bisi anak yang ngarannya wildan. Ya, wildan mukhalladun. Wildan itu anak-anak yang halus, yang bungas-bungas tuh nah, jadi khadimnya, jadi khadim. Kekanakan-kekanakan yang bungas-bungas tuh nah. Hah? Membawa ulun kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa garang? Karena sangka baiknya lawan Allah, bahwasanya Allah kada maadab inya. Nah, tapi ini hati-hati, jangan sembarangan belajar pulang. Kalau pang mun kaitu, nah, aman sudah nih jar. Yang penting ada bisi hadis nih jar. Nah, bisi hadis ini berarti selamat sudah aku jar. Artinya aku husnudzan aja lawan Allah dah. Biar kada baamal, kada apa jua. Yang penting Allah, aku husnudzan, Allah Ta'ala kada mungkin maadab aku jar. Nah, itu bebungulan ngarannya lah. Amal, sembahyang, berbuat baik, bermanfaat gasan umat Sayyidina Muhammad, jalanakan. Makanya di dalam sebuah riwayat, dalam sebuah, siapa yang husnudzan lawan Allah, wala yakhafullah, tapi inya kada takut lawan Allah, fahuwa makhdu', maka orang itu termasuk orang yang tertipu oleh husnudzannya tadi. Harus ada rasa takut jua lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sini tadi napa? Pemulaan napa jar? Fa akhadhani minar ru'b. Telah menjadiakan aku tu rasa ketakutan yang sangat luar biasa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi yang digawi-gawinya ini kada berhubungan dengan apa yang inya gawi lawan manusia. Nah, nyatakan tak? Ya, nyatakan, amun kita tuh nah sudah mengerjakan sembahyang lima waktu, sudah. Yang bebinian bebakti lawan laki sudah jua, laki kada merangut saban hari. Ya, yang laki jua kada zalim lawan bini, artinya bini diberi makan, diberi nafkah. Yang bini bakti, yang laki kada zalim lawan bini. Yang bagus digawi, imbah tu husnudzan lawan Allah. Amun kaya ini nah, Allah, amun kita sembahyang lima waktu lah, katuju hadir majelis ilmu, sudah husnudzan, insya Allah Allah kada maadab kita barataan, insya Allah. Hah? Ya Allah, husnudzan kami ya Allah yang hadir khususan di majelis, sebagaimana janji-janji Sayyidina Muhammad bagi yang katuju hadir majelis ilmu, bahwasanya orang yang katuju hadir majelis ilmu, insya Allah kita kada diadab barataan. Di dalam kubur kita kada diadab, di hari kiamat kada kita diadab oleh Allah. Itulah prasangka baik kita kepada Allah, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Husnudzan ini pian luar biasa. Husnudzan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. Itu husnudzan lawan Allah kalo lah. Lihati napa jar Imam Syafi'i. Wa qala al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, "Man ahabba an yakhtimallahu lahu bil khair." Barang siapa yang handak katuju inya itu dimatikan Allah dalam keadaan husnal khatimah, amalan. Amalan supaya mati dalam keadaan husnul khatimah yang bersanad kepada Imam Syafi'i. Nah, ini dalam kitab Al-Bayan. Di dalam kitab Al-Bayan, juz 1. Disebutakan Imam Syafi'i, jar Imam Syafi'i, "Man ahabba," barang siapa yang katuju, "ay yakhtimallah," inya itu diakhiri oleh Allah, akhirnya dimatiakan inya dalam keadaan bil khairi, baik, artinya husnal khatimah. Mudah-mudahan kita berataan mati husnul khatimah berataan lah. Napa amalannya? Sebuting amalannya, "Fal yuhsinil dzan bin nas." Sebuting amalannya. Inya harus maamalakan sangka baik lawan manusia, apalagi lawan Tuhannya manusia. Siapa yang handak matinya husnul khatimah, husnudzan lawan Allah, husnudzan lawan hamba Allah. Siapa yang handak matinya su'ul khatimah, kada baik matinya, sangka buruk lawan Allah dan sangka buruk lawan hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo. Jangan sampai kita ada berprasangka nang kada baik, apalagi lawan ahlu baitin Nabi Muhammad. Kayapakah urangnya, minta-minta kah urangnya, misalnya kada baik kah akhlaknya, napakah, husnudzan aja kita. Husnudzan aja kita, husnudzan. Lawan hamba Allah Ta'ala yang solihin, jangan suudzan. Bepadah, bepandir, ma'rifat, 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 menyambati urang katuju, suudzannya iya. Ya. Itu kadada ma'rifat itu, makanya lah orang telah munnya bapandir masalah ketuhanan bagus kalo lah. Masalah ketuhanan tu bagus kalo lah, tapi menimbulakan jauh daripada akhlak baginda Muhammad. Kenapa garang? Karena inya kada beparak lawan Sayyidina Muhammad. Dan inya kada beparak lawan orang yang parak lawan baginda Muhammad. Coba inya beparak lawan bebuhan yang beparak lawan Sayyidina Muhammad. Pasti inya parak lawan baginda Muhammad dan parak lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Husnudzan. Makanya daripada makna asyhadu an la ilaha illallah, makna termasuk makna yang paling dalam, makna aku bersaksi bahwasanya kadada Tuhan selain Allah, saksinya itu nah, ha? Kemurnian kesaksiannya itu nah, atau kebersihan makna yang terkandung di dalam ucapan inya asyhadu an la ilaha illallah adalah selalu husnudzan, sangka baik lawan Allah. Maka sudah besaksi jar kadada Tuhan selain Allah, maka sudah besaksi jar bahwasanya Allah Tuhan unda, bahwasanya Allah itu yang maha baik, bahwasanya Allah itu maha segala-galanya, maka masa masih suudzon lawan Allah. Ya. Dan ini banyak terjadi, biasanya kada diucapakan di muntung, tapi suudzon lawan Allah ada di dalam hati, menggurunum hati. Hati-hati, jangan sampai menggurunum hati itu nah. Ya, jangan sampai menggurunum lawan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingatakan, Allah maha baik, Allah maha penyayang. Kada mungkin Allah yang maha baik, Allah yang maha penyayang itu handak menyakiti unda, handak menyakiti aku. Kada mungkin Allah nang kaitu bagusnya. Han husnudzan aja lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu amaliyahnya. Husnudzan terus. Makanya bebuhan guru-guru kita tuh melajari kita, ada melihat orang ahli maksiat di sana. Lalu inya beparak lawan kita, ahli maksiat, kita harus husnudzan. Oh, husnudzan kaya apa? Oh, sekalinya di parak wadah kita tuh ada pohon. Nah, ketika itu inya bepaling di pohon, kada melihat kita kalo lah. Inya tuh di belakang pohon, bebulik inya pulang. Kita harus yakin bahwasanya ketika itu kita kada melihat inya di balik pohon, lalu inya keluar dari pohon itu menuju kepada kita, jar guru kita, kita sudah harus husnudzan bahwasanya mungkin inya sudah jadi waliullah. Salah satu husnudzan lawan hamba Allah, siapapun yang kita lihat bahwasanya inya adalah waliullah. Nih, nah, misalnya ulun di sini nah, melihat berapa ikung, banyak banar nah orangnya nah. Orang yang husnudzan, orang yang hatinya sudah mendarah daging husnudzan, yang inya lihat siapapun orangnya, bebinian kah, lelakian kah, yang inya lihat berataan ini adalah waliullah. Kada boleh dalam diri ulun itu menyangka bahwasanya yang hadir itu ada daripada ahli maksiat, kada boleh. Apalagi bubuhan pian maagungakan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala sekejap handak menjadiakan orang asalnya ahli maksiat duduk di majelis ilmu, Allah Ta'ala angkat pangkatnya, derajatnya menjadi waliullah. Apalagi inya kena bulik ke rumah. Asalnya orangnya pina kada karuan, pina apa bahasa orang teler tuh apa, teler, nah teler. Bulik inya ke rumah, datang pulang baasa, bakupiah, sudah kita harus nyangka baik, orang itu waliullah. Orang itu waliullah. Siapapun, kayapapun keadaannya. Ini nah detik ini nah kawa diamalakan. Pian melihat daripada higa-higa pian, muka belakang, kiri kanan pian itu adalah waliullah. Tapi jangan mengaku. Ini kan yang bah nih, oh, unda nih jar. Nah iya bah, ini ngalih banar. Mengaku-ngaku jadi waliullah nih ngalih nih. Tidak boleh. Tapi kita berprasangka lawan orang. Bahwasanya orang yang di hadapan kita, muka belakang kiri kanan kita adalah waliul. Supaya apa garang? Supaya kita itu terus menerus baik lawan umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi. Kenapa garang jadi ada perkelahian? Inya kada sangkanya kada baik lawan orang itu. Kenapa garang jadi ada yang ada kisah pembungulan-pembungulan ini nah? Membunguli orang, memfitnah orang, menyakiti orang, menyambati orang. Inya kada sangka baik lawan orang tersebut, itu pang terjadi jadinya han. Ya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Han, nang kaya ini nah, lah ingatakan wajib. Bulik malam hari ini, kaya apa aja pian melihat hamba Allah husnudzan terus. Husnudzan terus. Biar bahasanya bepapasan lawan orang yang behutang lawan kita, kada bayar hutang sudah 20 tahun, kada bayar-bayar hutangnya. Padahal hutangnya apa ya, 100.000 aja pulang. Mun 20 tahun kada bayar, biar nang kaya itu husnudzan ja lawan inya. Mungkin inya masih kada beduit lagi. Biar inya, oh, sakalinya nukar mobil kawa pulang nih misalnya. Uma husnudzan aja pulang, mungkin inya behutang. Ya, kada bisi duit jua paling inya. Han, kaya itu ta orang husnudzan tuh. Nih kada bemamai kena tuh. Hutang kada dibayar ujar. Nah, itu kena tuh, nah, itu kan suudzon kan inya tuh, hutang kada dibayar, sedikit aja, rumah haru, rumah bagus, mobil hanyar nukar. Nah, itu kaya apa itu, kada itu sangka buruk ngarannya lawan orang. Han, sampai nang kaya itu. Siapa garang melajari nang kaya ini? Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi, sallallahu alaihi. Syukran ya Rasulullah. Terima kasih wahai baginda Muhammad melajari kami. Makanya jar Sayyidina Muhammad, kadada di muka bumi, apapun permasalahan yang ada di muka bumi yang dialami oleh setiap manusia, kecuali sudah aku jelasakan sejelas-jelasnya, jar Sayyidina Muhammad. Seperti ini nah, malam kena timbul siang. Nah, seperti nampaknya siang tuh, nampak banar kalo siang tuh kalo lah, nampak banar siang nah itu. Nang kaya itu jua baginda Muhammad, oh, ini ada masalah, sudah ada Sayyidina Muhammad melajarinya. Sakit hatinya tuh lah, katuju sangka buruk lawan orang lain, ada dilajari Sayyidina Muhammad, jangan jar Sayyidina Muhammad nah gitu. Apapun, apapun sudah dilajari oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kebalikannya lah, kebalikannya orang yang emang handak dijadikan oleh Allah Ta'ala matinya kada bagus, inya tuh katuju suudzon, sangka buruk lawan Allah, sangka buruk lawan hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sangka kita dibaikakan terus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ada, ini husnudzan, kalau lah husnudzan ini bagus diamalakan supaya kita matinya dalam keadaan husnul khatimah. Amalakan husnudzan lawan siapa aja. Bahkan amunnya di Kota Tarim itu dilajari husnudzan sampai lawan anjing. Anjing yang di Kota Tarim, kita harus husnudzan. Lawan binatang kita husnudzan. Husnudzannya kenapa nah? Kita ni banyak maksiat. Amunnya kita dihisab oleh Allah, kita ke neraka babuhan binatang pang. Jadi tanah. Taharat mana kita dipanggang urang di api neraka misalnya, mudah-mudahan kada berataan. Nah, kita husnudzan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau lah baik sangka kita lawan Allah, Allah kada maadab kita, insya Allah. Selama kita baik aja lawan Allah, ingatakan tadi lah, jangan sangka baik, sangka baik aja, tapi kadada takutannya lawan Allah. Anu, bezina, sangka baik aja lawan Allah, jar Allah Ta'ala Maha Pengampun jua, jar bezina jua, maling pulang, han, minum-minuman ja pulang, kada mau kaitu. Harus ada takutnya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada lagi satu amalan supaya seseorang itu mati dalam keadaan husnul khatimah. Amalan tersebut ini disebutkan di dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin. Siapa yang membaca kalimat ini empat kali, maka Allah Ta'ala memberikan inya mati husnul khatimah. Kenapa kalimatnya? Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum alladzi la yamutu atubu ilaihi rabbighfirli. Empat kali dibaca imbah sembahyang maghrib. Empat kali ja, imbah sembahyang maghrib baca nitu empat kali. Han, supaya husnudzan kita berbaur dengan istighfar kepada Allah. Makanya supaya tadi husnudzan bagus kalau lah husnudzan kita lawan Allah. Tapi ada amaliyahnya pulang, kita tuh beristighfar mengaku bahwasanya kita itu berdosa lawan Allah. Nah, jadi dua ini nah rasuk jadinya. Napa tadi? Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum alladzi la yamut wa atubu ilaih rabbighfirli. Hafalkah sudah? Wah, hafal sudah. Nah, sekali lagi nah, tiga kali. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum alladzi la yamut wa atubu ilaihi rabbighfirli. Empat kali imbah sembahyang maghrib. Siapa yang maamalakan itu empat kali setelah sembahyang maghrib, Allah matikan dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan ada manfaatnya, insyaallah. Mudah-mudahan kita berataan dimatiakan Allah Ta'ala dalam keadaan husnul khatimah. Ya, mudah-mudahan kita diparakakan oleh Allah melalui jalan orang yang paling parak lawan Allah, yaitu Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita diparakakan oleh Sayyidina Muhammad, diparak kita baparak lawan Sayyidina Muhammad melalui orang yang emang parak lawan Baginda Muhammad. Pastilah, coba pian amunnya handak baparak lawan Baginda Muhammad, cari guru yang parak lawan Baginda Muhammad. Insya Allah parak, nyaman banar mendengarakannya, jadi syahdu mendengarakan Sayyidina Muhammad. Mendengarakan Sayyidina Muhammad jadi syahdu. Kita mendengarakan guru-guru kita, Habib Umar bin Muhammad bin Salim. Weh, orang parak lawan Baginda Muhammad. Habib Tarim. Itu parak lawan Baginda Muhammad. Nyaman mendengarakan ketika mereka itu maibarahakan atau mengungkapakan siapa Sayyidina Muhammad. Ya, jiwa raga kita jadi hidup. نبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس. Mengingatnya jin itu menghidupakan jiwa raga kita, menghidupakan jiwa raga kita berkat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hajat kabul dunia akhirat بسر النبي وآل النبي. Al-Fatihah.